Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu kissú zoruriya hotá loiyóre házir óiyi. Ín añára Rohingya koumottú fúniyóre monot raká foré de endilla hotá loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yar baade zaiyóre Bangladecór muhajir kemor mazé zedún niki fua bura nojuwan ókkol asé, beggúnor cúkuriya. Sóiyi sóiyi sinó de tolla, hók hók sinó de tolla. Zedukkúne niki hók adde bateloré onará forók gorí faror, taráre beci cúkuriya gorí. Tóile yar baade zaiyóre añí onarár muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi de. Añára Rohingya koumor bútore beci deri óite lóti fathi zuron diyé de. Arkanoré azad goríbolla, musúlmanor hókumot goríbolla. Kiyé political loi kélar, kiyé siyasot loi kélar, ar kiyé hátiyar loi kélaiyóre decóre ujutot aníbolla. Kiyólla añára Rohingya koum hoó de íba Arkanor zobinottún háñzi gilam boi. Ei Rohingya koumoré háñzaiyé de éntun abar fura duniyair muúntu aníbolla bóli beggúne kucíc goijjíl de. Dilor mazé yían loiyóre goré, foroborti thiañ lufót fori bodoli zagói. Yíanolla bóli aziya kessú hotá fúnaiyum, sóiyi adde hákikotoré. Yían to ekkán video. Bái, añár koriyanottu hoctó furaibo címa nai. Kiyólla bóli hoilé añí Arusur loiyóre hotá hoiyí. Ki? Arusur fúañdde thaijjo diya, tuáñrare añí mani etok goijjí, gail di, ducmoni goijjí, no bái. Añí cótti kan cótti hoi, hók kan hók hoi, yíanor mazé de ar de házar kan zan zan gorí gele, edin ke. Hoite fare añí ekkan hotá hoilé tuáñra 100% mari félaibo diyan, añí nize zani. Tuáñra zodi Arkan loi zodi Arkan loi zodi añáre mari félaibo diyan, añí 100% zani. Céla añí cótti cótti tuli dóri diyan, añí tuáñrare fartókko dahái. Nobi Song group, RSO, ARSA, ene fartókko dahái. 2023 or mazé, añár hotá hoito hunikkar hotá no, añár hotá. 23 or mazé tuáñra uggwá kemiti mazé ARA loi tuáñra loi gom accíla, mane ARSA r fuaindó duraita kemiti ttu. Cómoi mazé kemiti mazé accíl de RSO de ARA, bade kemp 7 accíl de ARSA. Tuáñra kemp Kutufalong zaiyóre marita, ARSA r fuaindó, ARSA r fuaindó abar bolo hoile aiyóre marito. Cómoi mazé din añára duan beci, honnan Salamot mazé bolo gore, hattú duan asé de bolo hoile guliya, rasta loi duan iyan mazé. Etor ma ARSA r fuaindó ambush loi goille. ARA r fuaindó, RSO r fuaindó dóribolla. Cómoi ibár mazé ki goijjé? Edduram añára duanottú neille ítara añára muhakka muhakka óiye. Ónor fore ítara añára just sek goijjé de. ARSA r fuaindó añára just sek goijjé, añára uggwá tas mobile, se tas mobile hoi de ar kessú no fa. Tarfore ítara gun gurufor fuaindó añára siri siri aiccí de, ar honó uggwá guruf añárare ekka gori suk firai de no sa añára. Añár hotá hoito añára uggwá suk firai de no sa. Ezzone sek goijjé, kessú no furai giyé. Te yíanottú buzá giyé de, ARSA ye honótte pablik ore ki no goré? Hóti, ducmoni no goré, yíanottú buzá giyé de. Ya hoçé abar. Hoddin fore ya, Nobi Song group ore dhai. Ódde Salamot mazé bolo kor uzu uzu, e kutuk hobostan loga fara de, bam bagan loi. Edin raitté mani, family ttú ekkán giya musibot óiye, añí musibot iyan olla hoçé de, mani Lalfar buli hoó, Lalfar ibát zai. Zaiyóre añí aiyí de, añár mare bera di añí aiyí de. Raittor 10-12 uggwá bazi gozori. Añárar bollo kor, añí nam no hoir, añárar bollo kor, Nobi Song group or fuain. More dhaikké, dhaikké añárar to hom bollo kor. Añí de tor bollo kor re, tui loi añí aijja binne duanot bohi noni, añí de tor bollo kor re. Suar mari bade hudar loi na re, suar duwa dhakai de mari di fele. Suar mari bade hom bollo. Itte direct añáre no sinen hodde, aijja binne duanot mas añí de fuain. Itte añáre no sinen hodde mari bade. Mari bade no sinen hodde. Buijjó né ya? Ya diyan giyé ya. Abar hodde ki, ítara añáre durai de, mari tari bade. Hodde añáre así diyan hunikkare no hoic. Añár górot loi balo hali. Añí Kutufalong zaite, tui zaite, añí Kutufalong zai na. Ya diyan fai, ya duiyan mazé zará cóhid goríba goró. Ya RSO re dhai. Añár bái mazi agattú, mazi hoó de íbattú gazor uiththé. Añáre Ruhil dila di feçai añár góror uottú, zuanor mazé. Añí Ruhil dilattú faní botol lagi. Añár fuañti 4 bosór fonná foijjé fuaite, ar ói dur fua. Asmutullah buli, añí tore nam dóri Asmutullah buli. Ite bóle añáre hokkán bóle kó keng komandar. Añár fuaye hoódde, tora Asmutullah dhakir. Fuañijja fuain adin nabinna dol ói, adin nabinna giya gorí, ere añára fuañijja bútore ar hono ki no aiccé, forok no aiccé. Baade ki? Zaiyóre hoódde ustad loi dol ói, hoódde ustad íba kintu añár fuañijja. Mastor de hét tét diyóre giya gorí aiccé de Arusur fuari, Arusu goittó, Arusuttú mani daiyóre aigiyé de India fuainire. Mui tóile nekap diya no sinó, mui tóile salam goittó giyóm né, more lati gó mari, gucak gó mari, ere félai di. Ekkore farottú goijjé garai di. Toi yíanottú buzá zadde, tuáñra zeto gurú furiba furiba, ARSA r nam gurú no óibo, ARSA ye pablik ore zibonottú ki no goré, añí cúe ARSA re goijjí de, kiyólla hoilé ARSA ye zibonottú pablik ore hóti hóti no goré. Saitto buli ARSA r fuain añára no siné, ARSA r fuain añára át tuli faitto. Kintu ARSA r fuain añára át no tuli. Tuille de hone, añáre sinno na, añára adin nabinna dol óiye de fuain din nobi songure Arusur gurú buittó fuain din pablik ore ruzat tuille. Añí sadharon pablik accílam na kepor mazé. Te yíanottú buzá zadde, ARSU, AR r gurúp ín uggwá fraud gurúp. Mani dukabaz, manúcore duka dibolla uiththé. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum. Onora bái, ibá foila cúrut hotá hoódde, hoódde añí ARSU, ARA, ARSA, iínore hono forok gorídde, attack gorídde en no. ARSU re hono gail diyé de no. En hoiyóre ekkán video r mazé íbaye ze hotágin hoibálla cúru goijjé, foila cúrur mazé hoódde, añár zanor uddá hefazot nai, tuáñra añáre ze hono forkare añáre faile mari félaiba. Bangladecór muhajir kemor mazé nojuwan ókkol asé de iín, morot fuain maiyafuain asé de iín, hondilla gorí dhoror hálotot óile hoibálla címana nai. Ehón abas tuilte edduwa nizor foranore átot loiyóre baade ekkán video gorí sóigan, zetará niki foranor lalsi no goré, imanor komzur nai, ítara hoto hoi félai diya. Onora buzí faijjó to. Bái, ibáye hoitó saádde, ARSA re añí ze eddur báfilam, eddur no. ARSA ye am pablikore hono hálotor mazé zulum no goré. ARA adde ARSU ye zulum goré am pablikore. Tóile ítara koumolla uiththé de no, tarár nizor nizor cáttolla, nizor nizor borhotolla uiththé de. Óre Arkanor mazé añár baf loiyóre, tuáñr baf loiyóre címa théla théli di, añár dada loiyóre, tuáñr dada loiyóre matamati óil, íinor bodola loibálla ARA adde ARSU uiththé de. Sobut gorédde. Kemota. Hono Arkanot no, dec bidecot no. Dec bidecor mazé yó ARA, ARSU hoiyóre namó dóri no fare, abas ó kúli no fare. Bangladecor mazé uá, ude, kemot. Añí acá gorí de báiyain, añára onora bái ibáye ziín hoiyé, iín waki sóiyi hoiyé diya. Ek zora goróddo misá no. Añára zeddúr niki information loiyí yar age óite, ARSA duraduri, ARSU duraduri, ARA duraduri, ziín niki Bangladecor muhajir kemot óil, e thaimor mazé añára ziín niki saik goijjí, iín beggún bái ibáye hoiyé diya sóiyi. Ziín niki leftinor gañtor mazé gola diyé, iín beggún ARSU adde ARA. Ziín niki mattú loi baijje baijje mari félaiyé, iín beggún ARSU adde ARA. Honódin koumor muúntu hala dak buzí no zagói, ek din ne ek din iín bái uçí zagói. Honó hálotor mazé honó dinó cábon di dúliyó hala dak ín no zaibó. Koumor dilor mazé tái zaibó. Añí báiyain onoráre uán hoiyúm, honókiyé eén no báiffo, ARA gorór, RSO gorór. Tuáñra zibonor mazé koumor muúntu aiyóre fúl loi nofaribá. Koumor muúntu aiyóre sobut nofaibá. Kiyá? Tuáñra ziín goijjó Bangladecór muhájer kemot, iín beggún oboido thiañ loiyóre, maincór dhaháñti thiañ loi, maincór zulúm gorár thiañ loiyóre, tuáñra Bangladecór oboido hókumot kiníla. Yíanolla faijjíla. E fara yían, hálot iín koumor dilottú no zagói, no zaibói. Tuáñrattún koumor muúntu tuáñra zodi eéne rasta rasta zodi hátiyar loi loi duñri duñri zodi bidiyo banai tulíleyó, koume honó hálotor mazé tuáñráre gom nohoibó, zañça zuta baade. Te aññí acá gorí oinno aindar mazé onorá e hálotor bidiyo iín notulíle aró bout behétor óibo, tuáñrár izzot tán óile táibo. Honó eddin añára nogorí togorí hoiyóre, añára eén nogorí, añára e fathi nogorí, e fathi nogorí, e fathi nogorí, añára honó fathi no accílam, añára mazé hále accílam de, laádiri accílam de, eén hoiyóre koumor muúntu ekkán ki, honó hoite misá hañsá hotá hoiyóre óile gór, fara, iín dóri faro fán. Ar noóile to fara dóraiyó mockil ói zaibói, gór dóraiyó mockil ói zaibói. Arkanot zar hotá dure. Toi yíanolla aññí acá gorí de báiyain de, añár hotá eddúr loiyóre aññí buzái faijjí bóli dharir, onorá Allar waste e tali mali ba azu bazu bidiyo ókkol onorá nogoríre. Tuáñrár endilla ARA fathi, Islami Mahaz fathi, RSO fathi, iín Arkanor mazé noó lagibó, ar Arkanor mazé gólai noforibó. Ruáingga koumottú noó lagibó. Kiyólla? Ruáingga koumottú ek nam, nam ekkán, lidar uggúa, íba íine, ziíne zeddúr gorí fare, eddúr loiyóre Ruáingga koume hók faibó de, yían Ruáingga koume hók faibó. Ar noóile onno faitó bóli onoráre eén gorí nohoitó. Onorá buzí faijjó né? E ARSA r lidare baade, ARSA r fouji ókkole baade, age Allah baade Rosul. Eçé Arkanor hók, Ruáingga koumor hók, Mog Bormare Arkanottún honó gurufe, honó lidare, honó murubbi ókkole, honó átiyar dóri duñrai nofaribó. Yián ebbere leikká hotá. Kiyá? Tuáñrár bútor hók nái. Tuáñrár bútor zodi hók táito, RSO fathi gorótte beci deri ór. Íine gorí faittó. Úde ARSA ye gorédde héntu nok borabor goijjé de yían dahái faittó. Dahái nofaré ítara. Yíanolla ar onoráttu gorá noforibó ni, onorá ek duromma to diyóre cúndor gorí nizamor mazé ikká yó no, ikká yó no hoiyóre nizamot boi táko. Aññí acá gorí de eddúr óile buzí faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai diyanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saito no hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.